na. Anak magina si Roy. Dugay mangguna na ako siyang giluta sa iyang bibiron. Mao ana na siya. Paraygon. Mamamamahon. Kay, pwede pang last? Mura kog buang. Mahargan ako ugma and all I can think of is nganong wala ako niadto sa kantel sa Halimana with you. Sakto ka, Roy. Di ko mabuhi nga wa ka. So, yan na to long distance? So, yan na to. Karon, diri. Sorry, bu. Oo ka, G. What I mean is, di ba, inana man dyan ng gugma ka ng taking risks, fighting the odds, facing your fears just to be with the one that you love. What I'm trying to say is, I want to go to the cantil with you. Sorry, bu. Pero agya po ka, G. Boo! I don't want to go. I want to stay with you. Say pasabot ni mo, uhim na tagbalik? Ka-G na ko. Boo, maghaliman na tagbalik na. Kung mapadung ta karon masin makaabot pa ta sa sunrise. Nabuwang na ka? Boo, live and let live, right? Sige no. Let's do this. Let's miss that flight. Nana. Kana raman day. Fire, sige! K leaves for Canada. K leaves for Canada. K leaves for Canada. K Alam, leaves padug for ka. Canada. K leaves Asig for makalimot. Canada. K leaves for Canada. Best boyfriend ever. Best, kay first pa man. Don't worry. I'll be a better ex. Okay, pwede inigabot itong 40. Kung apatay uyab, automatic kita lang balik. Silence means yes. Goodbye, Boo. Buwag na ta! In 5! 4! 3! 2! 1!
1.8. 1.16. Magbuwag ta, Kay. Magbuwag ta, kay there's no one in the world who makes me happy like you do. Magbuwag ta, kay ikaw rang nag-inusarang butang na sigurado ko. Magbuwag ta, kay di ko kay ba mabuhi kung wala ka. O di na dapat. Di man na gugma. Butsa doon sa ginang gugma. Pero ingon nila, it's you and me together. Pakapinan pag forever. Pero nagtuwa na nila. Mga kwanggol na sila. Kay baw kaon sa ginang gugma? Ako sad. Wala. Pero na ako'y duda. May nag-ingon na ako nga the only thing more powerful than I love you is I want you to be happy. Basin maugin ang gugma. Kay bawa ka kinsa nag-ingon, ana. Ako ra pod.